pih rayeuk nyoe. Yang kita hormati lagi kita muliakan, aduen geutanyoe, abang geutanyoe, keluarga geutanyoe, perwakilan daripada DPRK Aceh Timur beserta rombongan yang kamoe hormati lagi kamoe muliakan, gurée pembimbing, pembimbing tetap ataupun guru agama yang senantiasa setia mengajari, mengajak, mengayomi, membina kita semuanya untuk lebih tahu tentang jati diri tinggal di dunia menuju akhirat. Semoga kepada yang mulia gurée geutanyoe dan gurée-gurée yang lain, baik yang na neujak bak geutanyoe ataupun hana sempat na hadir lom, semoga selalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah fid dunya wal akhirah. Kemudian, yang kami hormati lagi kami muliakan dan yang sangat kami banggakan dan yang paling kami cintai dari lubuk hati yang paling dalam, anak-anak kecintaan Rasulullah dan titipan Allah, yaitu para yatim, fakir miskin, nyang ka bak uroe nyoe dengan izin Allah neubri kemuliaan kepada geutanyoe oleh Allah. Kita bisa melihat mereka, kita bisa menatap mereka di dalam darah mereka selama mereka yatim. Ada jaminan Allah yang tak disebutkan apa dan bagaimana bentuknya. Yang jelas, Rasulullah selalu mengingatkan, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hatani fil jannah." Aku, kata Rasulullah, saya beserta orang-orang yang sayang terhadap anak yatim, yang sayang terhadap fakir miskin, yang mau berusaha untuk menjaga perasaan mereka, baik yatim, piatu, fakir, dan miskin, maka sebelum orang itu masuk dalam surga, aku tidak akan pernah masuk dalam surga. Itu kata Rasulullah. Semoga kita yang ada di sini diberikan istiqamah oleh Allah, karena yang diharapkan oleh para yatim, fakir miskin bukan uang. Mereka terkadang-kadang tidak butuh uang. Yang dibutuhkan oleh mereka yang yatim, kapan ayahnya pulang? Karena mereka tidak tahu ayahnya sudah pergi ke mana. Karena mereka belum paham. Yang dibutuhkan oleh fakir miskin bukan uang kadang, tetapi perasaan, perhatian, kasih sayang. Itu yang sangat mereka harapkan. Dan selanjutnya, terima kasih yang tak terhingga. Hormat ulôn tuan kepada mandum abang-abang ulôn tuan, adik-adik ulôn tuan, ureueng syik-ureueng syik ulôn tuan, inong dan agam nyang na di tempat yang sangat mulia bèk lakon. Penjara bukan kehinaan. Ilôn kupreh pajan trok bunoe. Ya, jadi bèk ureueng droen nyang na-na inoe bèk teulah na ka trok bunoe. Ilôn dah kupreh pajan trok. Nyang beutôi ya, beutôi. Enteuk teukeudi hana pakat woe, hana watèe laén lé, hana buet laén lé. Nyang mangat taéh inoe. Inoe listrik hana payah bayeue, ie hana payah bloe, bu kana ka teuntèe. Mangat that tinggai inoe. Jadi bèk neuplueng-plueng. Ha, teukeudi ka keuneuk puwoe lé ureueng nyoe neupeugah bèk ilèe neupuwoe mangat inoe. Ha, meunan nyan kon ulok bibi. Ha, tetapi nyan nyang tu'oh nyan bagi ureuëng nyang paham dengan inti kehidupan dunia. "Ad-dunya sijnul mukminin." Dunia itu, kata Rasulullah, adalah penjara yang Allah Ta'ala percepat di dunia, berbeda dengan ureuëng-ureuëng yang ingkar kepada Allah. Dan selanjutnya, takdim terima kasih kepada adik-adik, para pengurus Lapas 2B nyoe yang barusan ditepung tawari, semoga ureuëng droen istiqamah dalam menjaga diri, menjaga umat Nabi Muhammad untuk terus mengajak pada nilai-nilai kebajikan. Siapa pun kita mendapatkan amanah yang sama di sisi Allah. Amanah yang sama dari Allah. Amanah Allah dalam Al-Quran, "La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Wahai manusia yang beriman, yang kamu mengakui beriman, aku pesankan kalian, jangan sampai kalian menjadikan dirimu sebagai orang-orang yang mengkhianati Allah. Dan jangan kamu khianati Rasul Allah. Dan jangan pernah kamu mengkhianati amanah yang telah aku titipkan kepadamu. Jadi, berbicara amanah titipan Allah nyang na bak geutanyoe, nyoe han muphom dalam 15 minit nyoe. Karena apa pun yang kita lihat, apa pun yang kita dapat, apa pun yang telah kita terima, apa pun yang telah diberikan oleh Allah, baik yang sudah ataupun yang belum, itu semuanya amanah. Maka mohon sama Allah, "Ya Allah, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Ya Allah, berikan kepada saya sesuatu yang Engkau cintai dan berikan kepada saya yang telah Engkau berikan itu, supaya aku lebih mengenal siapa dirimu, ya Allah. Jadi, meunyoe buet nyang na dalam donya nyoe ngon buet nyang taturi Allah, nyan göt. Tapi bék lé taubah. Apa pun titipan Allah yang ada padamu, keluarga, harta, amanah, dan lain sebagainya, kalau seandainya setelah engkau menerima, kamu merasakan telah jauh daripada Allah, maka kembalikan itu kepada Allah. Kita tidak sanggup untuk menjaganya. Nibak uroe nyoe, geutanyoe menyambut Isra dan Mi'raj. Nyoe LP dalam istilah. Nyoe jameun ureuëng jameun kheun PLP, pulop pueng. Nyoe gara-gara lop mueb hingga trok keunoe, lop rongan. Jadi, meunyoe taneuk peugah Isra dan Mi'raj, itu panjang. Tapi nyang peureulée geutanyoe dalam watée singkat nyoe siat, adak ban barangkaban meukarat, watée neutelepon lé gurée, ada orang yang telepon, "Abiya, kapan ada waktu? Kita mau mengadakan acara santunan di Lapas ini beserta pengajian sedikit." Jadi saya lihat nggak ada waktu yang kosong. Cuman yang ada hari inilah. Karena semalam acaranya di Rantau Panjang, pengajian Tastafi Rantau Panjang, nanti malam ada pengajian Tastafi di Masjid Peureulak. Maka saya kabarin melalui Teungku Hasbi, insya Allah kapan acara di Peureulak, hari itulah kita bersilaturahmi ke LP Idi Aceh Timur. Insya Allah, saya bilang. Walaupun dalam keadaan kepepet waktu, tetapi saya telah berjanji dengan pribadi saya. Selama nyawa masih ada di kantung badan, selama lidah saya belum dilumpuhkan oleh Allah, apa pun akan saya katakan, karena saya tidak mau menjadi pengkhianat. Karena orang yang mengkhianati yang diamanahkan oleh Allah, haram kamu itu mengakui dirimu sebagai hamba Allah. Berbahaya, di dunia tidak diterima, di saat kembali kita diperintahkan pulang lagi ke dunia, cuman nggak bisa. Dan setelah sebenar-benar kita kembali ke sana, yaitu alam akhirat, maka yang kita dapati hanya penyesalan semata-mata. Jadi nyoe kiban tapeugah, bahasa Indonesia, bahasa Aceh kiban? Bahasa Aceh? Kan tu na nyang hana jeuet bahasa Aceh. Ataupun bahasa Arab deungon sigoe tanyong Arab. Jadi lôn tanyong, ha? Lôn tanyong bak bapak kepala, "Bang, seberapa banyak cak santri yang abang bina?" "Lebih kurang 400-an santri ya." Oh, hebat. Nyoe ureueng droen dayah nyang droeneuh jak beuet nyoe ka rayeuk bacut, ka tipe B. Tipe B santri beureutoh. Jadi watèe treun badan dayah nyoe payah tapeutreun badan dayah, ho ngon abang bak DPR. Watèe geutreun ureueng nyoe keunoe, neumé keunoe, inoe dayah singoh. Nyoe ka tipe B. Jadi, nyang awak chik-chik bacut teuk nyan tipe A. Meunyoe tipe nyang hana ituléh, nyan hana woe lé. Nyan tipe habéh. Maka nyang jeuet tasampaikan bak uroe nyoe sambilan taduek-duek, ya. Nyoe nyang na dalam pikeran ureueng droeneuh uroe nyoe, teuntèe saja satu. Nyoe uroe nyoe tapupok peurasaan geutanyoe, taci jaweueb deungon agama. Apa yang ada dalam perasaan kita sekarang? Yang jelas, jawaban yang tepat, woe. Pajan woe? Teungoh kupreh, ya. Teuma ék ipuwoe, nyoe tawoe inoe ho woe. Nyoe nyang ék tajaweueb. Peue woe u rumoh nyang na teubiet lom ataupun woe u rumoh hana teubiet lé? Kita pulang dari sini, adakah kita pulang ke rumah untuk menjenguk keluarga, ataupun kita pulang ke satu rumah yang di sana juga lebih duluan mereka menunggu daripada keluarga-keluarga geutanyoe, sedangkan kita tidak pernah kembali lagi ke sini? Nyan sama teungku kan, lagèe bajèe pengantin, bajèe putéh. Oke, bajèe awak nyoe. Jadi baju pengantin itu dua macam. Ada pengantin dunia, ada pengantin pra akhirat. Ija gaphan putéh ni. Nyang ureueng watèe geumeunikah sôk bajèe putéh. Nyang keujeuet nyang gohlom-gohlom nikah beuna bajèe dua macam. Beuna bajèe model nyoe, beuna bajèe model hana aneuk. Beuseuring tapakèk bajèe jih, bèk seuring pakèk bajèe nyoe. Tiga-ga, ha, cicok ija gaphan balut droe, cidong bak ceureumen, kahi. Ha, meunyoe kahi, nyan bèk lé tamayeuem. Dan nyang lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh uroe nyoe, masalah seumbahyang, masalah Isra dan Mi'raj, keuteuntuan Allah ka lheueh geubicarakan lé gurèe geutanyoe. Cuman uroe nyoe dalam watèe singkat nyoe, kita ingin menjawab, ya Allah, kita ingin bertanya, dan Allah pasti akan menjawab, "Ya Allah, kenapa begini akhir daripada perjalanan saya di dunia? Ya Allah, pakon phét that udép lôn?" Makanya lôn sabe-sabe lôn peugah, hana lôn balek-balek lom. Dari thôn 98, nyoe uroe nyoe 2021, saya masih membicarakan satu kata. Saya bermusyawarat dengan siapa yang cocok untuk bertukar pikiran, berbagi perasaan. Wahai siapa pun kamu, yang kamu itu lebih besar amanah dibandingkan dengan orang yang biasa, tolong perhatikan kehidupan anak yatim, kehidupan para fakir miskin. Nyoe meunyoe teukeudi tacék ureueng droeneuh mandum, meunyoe kon yatim piatu ureueng droeneuh, ataupun perceraian bunda dan ayah geutanyoe, Yang jelas, kita semua fakir miskin. Lôn di mana-mana lapas, lôn peuna watée untuk lôn jak. Pakon, até kupeugah haba i luwa, ureuëng droen han deungoe, gadôh jak keunoe jak keudeh. Nyoe uroe nyoe ka paih deungoe lom, nyoe ho plueng. Hana gadôh ho plueng kujai that pintoe. Até tangieng pageue, kon ureuëng deuh blaih adé, bintang. Ai taé. Ah watée geupeugah lé gurée-gurée i luwa, tapeubét. Oh, geupeugah itu punya. Meugeudong tai gaya. Angkeu geutanyoe nyang ka muphom dah. Nyoe ka lewat muphom. Lewat muphom, nyan baru takheun, nyoe ka peuti. Nyoe ka muphom. Nyoe almé ka trok keunoe hai teuh muphom, ka abéh. Nyoe leubeh bak panti asuhan teumpat nyoe. Nyoe keuh meunoe teungku tanyoe teuka trok lam peunjara, nyoe keuh lagée nyoe nyang kubri buet até trok lam kubu. Meurumpok ngon keuluwarga teuh kan, idéh geuda. Idéh geuda, tangieng. Begitulah keadaan geutanyoe nyang na dalam alam barzah. Maka mulianya orang masuk dalam alam barzah tak ubahnya dengan kemuliaan yang orang yang ada di penjara. Penjara dunia. Penjara dunia nyoe lagée nyoe bentuk. Penjara nyang geukeubah lé Allah, itulah alam barzah. Itu penjara sementara. Ada penjara yang sebenarnya. Di sana nanti di yaumil qiyamah. Nyoe geutanyoe uroe nyoe ka takheun teulah. Meunyoe ujong jih rhot keunoe teulah. Watée i luwa preman hana meu-oh, watée i droe klik. Kiban preman mo. Ha? Ureuëng meutato-tato. Watée i klik, até i droe beu raya klik. Preman cilé-cilé. Cuman uroe nyoe nyang geutanyoe neuk peugah, jangankan kita lari daripada Allah, lari daripada pemerintah saja tak boleh. Artinya na huköm di sinoe. Tanyoe tatamong dalam penjara nyoe, meunyoe tanyoe ureuëng na, keuluwarga geutanyoe na gaséh sayang, keuluwarga geutanyoe na perhatian, keuluwarga geutanyoe na sesuatu yang bisa dibawa, maka sering-seringlah mereka menjenguk geutanyoe. Tapi neucibayang meunyoe droeneuh ureuëng gasien, neutamong keunoe gara-gara neucok saboh mu sawét gob. Kon terpaksa, kon tacok keu galak-galak, terpaksa. Apanya yang terpaksa? Ureuëng tuha tanyoe sakét. Mak tanyoe sakét, ayah tanyoe sakét, péng teuh hana. Siapa anak yang tak sayang kepada orang tua? Mandum sayang. Kadang-kadang adék geutanyoe membutuhkan biaya udeb. Akhirnya kita terjebak dengan sesuatu yang geularang lé Allah. Pakon sampai terjebak? Karena kita tidak sanggup melawan setan, tidak sanggup melawan yang namanya bisikan nafsu. Kenapa? Karena lemahnya agama nyang na bak geutanyoe. Pakon lemah? Karena bak geutanyoe hana udeb cahaya. Cuman bak geutanyoe alhamdulillah mantong na patre, mantong na iman, mantong na teumpat cas, gohlom putôh bola, mantong na wire, mantong na arus. Artinya, di saat kamu masih Allah Taala iradahkan dalam orang baik, nyoe trok lam penjara nyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe teungku, geuseutôp. Meunyo hana geuseutôp kan lé aju-aju desya geuh. Keujahatan geutanyoe ka mulai mangat, tanyoe takira droe ka aman, kita tidak akan pernah berurusan dengan ranah hukum. Hanjeuet geupeugah lé Allah, tak boleh. Gata lôn persiapkan kon keu asoe nuraka. Lôn peuna gata dalam dunia, gata hai hamba lôn puwoe dalam syeuruga. Bék kaplueng keunoe, kaplueng keudeh. Meunyo han kapatéh, kukirém keu keudeh. Nyoe keu keunoe. Nyoe meutrok keunoe han tatem seumayang kan? Nyan beutôi-beutôi leubeh brok geutanyoe ngon Iblih. Meunyo ka trok keunoe han tatem seumayang, nyan paléh tanyoe ngon Iblih. Beungéh namanya meunan kupeugah. Na ramé ureuëng nyoe halangan di seumayang. Kadang teuka trok lam penjara ka jeuet ureuëng nyan. Halangan. Nyoe seumayang ban trok dah. Nan tukon brok geutanyoe ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Iblih hana sujud keu Nabi Adam. Geutanyoe ureuëng Islam han tatem seumayang, langsong keu Allah han tasujud. Iblih han item sujud keu makhluk, keu Allah item. Geutanyoe ureuëng han tem seumayang, keu Allah Taala han tatem sujud. Soe brok tanyoe ngon Iblih? Di that ureuëng jaweueb. Sabab tateupeue nyoe brok kée ya biya. Ya, gangkai lé. Bunoe tapeugah meunyo Allah Taala galak keu geutanyoe, sayang keu geutanyoe, nyan Allah Taala na cara droe geuh untuk geupeuteupeue bak geutanyoe, Allah sayang kepada kamu. Nabi neupeugah, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala qalbihi bi uyubin nafsih." Kalau Allah sayang kepadamu, kalau Allah ingin memberikan sesuatu kebajikan kepada seorang hamba, maka cara Allah akan menampakkan, akan meyakinkan, akan mengilhamkan dalam jiwa si hamba untuk mengakui dia itu jahat dengan Allah. Man nyoe trok keunoe tanyoe han tatem akui brok, berarti nyoe ka habéh contoh. Nyoe ka ubit that harapan. Pakon geukirém geutanyoe keunoe lé Allah Taala? Nyoe ka neupeutrok ngu, bék trek tanyoe deundam deh. Nyoe idrop kée tok gara-gara jih kapreh teuh kutubiet. Ha, buang buet ju. Taneuk woe keunoe, taneuk jak keunoe lom, hana tawoe-woe lé. Na ék glah manyang meucut treuk. Alhamdulillah katakan, "Ya Allah, alhamdulillah. Ka idrop lôn, ya Allah." Alhamdulillah, pakon alhamdulillah idrop? Meunyoe teukeudi hana geukeuheundak lé Allah Taala keu idrop, mungkin dosa geutanyoe sudah sebagaimana banyaknya. Meudub noe teungku ka han ék lé tatobat. Meunyoe ureuëng nyang hebat-hebat geutamong dalam penjara, ureuëng nyang na-na tamong dalam penjara, ramé syedara geutrok. Ija jok ija krong minggu keue, minggu nyoe ijok ija krong, ija gantong, minggu keue trok-trok syedara geuh laén lam jak mé bajée. Óh lheueh nyan buleuen ukeue ka trok keuluwarga, geutie, aneuk-aneuk manok sineuk idéh rumoh, geucok geumé keunong. Tapi meunyoe geutanyoe nyang gasien, soe, soe saweue. Trok keunoe kareuna gasien, nyan hana peupreh goh hana saweue. Ka geusaweue droe-droe ju. Tamong saweue-saweue ju nyoe. Sama nasib. Meunan kheueh bandengan nyang neupeugah lé Rasulullah, ureuëng gasien nyang tamong dalam kuburan. Artinya mereka yang miskin keluarga, mereka yang miskin agama, mereka yang miskin iman, mereka yang miskin daripada amal kebajikan, maka ketahuilah engkau itu akan benar-benar sengsara di alam barzakh. Peureuséh teungku, kuburan lagée penjara. Kiban hi lam penjara, nyoe keu lam penjara kuburan kiban hi, kuburan nyoe penjara, kiban hi, nyoe keu lagée nyoe. Trép-trép sigoe na pertemuan, na duek-duek sideh lam poh jeurat, mangkai darat miyueb ideh. Karena barzakh nyan geukheun dengan alam barzakh. Apa itu alam barzakh? Alam transit menuju akhirat. Nyan nyang geukheun alam barzakh. Alam ada kehidupan, watée geukheun alam, di situ ada kehidupan. Di situ ada sesuatu yang berbeda. Nyoe geukheun alam dunia. Alam dunia lagée nyoe. Alam nyan ciptaan. Satu tempat yang disediakan oleh Allah, ada namanya dunia. Dunia lagée nyoe. Barzakh kan lagée nyoe. Meunyoe alam barzakh luwah that. Kuburan toe-toe, tapi até trok keudeh jiôh-jiôh. Kiban contoh lé biya, hana kutong deungoe. Kiban cara neupeugah droeneuh kuburan toe-toe trok keudeh jiôh-jiôh. Ureuëng droeneuh, até neuéh inoe na teungeut. Kan neujaweueb ju. Teungeut. Na lumpoe. Nah, padum droeneuh éh saboh kama? Ramé-ramé, na 12, na 13, na meutindih-tindih, na meuleupeh-leupeh. Menurutnya, nyang lom keuneuk peugah, lumpoe saban, bantai krab, tika krab, kama saboh. Tapi 'oh watée tameulumpoe lé geutanyoe, ngon, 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 lumpoe saban-saban jak. Na tawé-wé na teudeungoe éh. Nah, watée iceukak lé burông neuhôi ureuëng na ideungoe lé awak sampéng. Pakon? Jiôh. Nyan keuh contoh idéh, keuh contoh cit. Maka tidak akan pernah ada pertolongan kalau seandainya kita tidak mempersiapkan diri untuk menghadapi yang namanya cobaan. Maka nibak uroe nyoe, wahai saudara-saudara lôn, abang-abang, ureuëng chik-ureuëng chik lôn, dunia, hakikat dunia nyoe keuh lagée nyoe syedara meutuah. Sehebat apapun kamu, kalau salah dengan Allah, maka kamu akan selalu saja bermasalah geuberikan lé Allah. Nyoe ka trok watée untuk tataubat. Tatanyong lé geutanyoe, ék geupeutobat teuma lôn lé Allah Taala? Ék geuteurimong teuma salah lôn lé Allah? Kadang-kadang keujahatan geutanyoe ka beurlapis. Pasal nyang tanyoe teurimong nyan beurlapis. Beurmacam keujahatan pernah kita lakukan. Adakah masih ada pintu tobat kepada geutanyoe? Allah menjawab, "Ya ibadi, tubu ilallah qabla an tamutu." Wahai hamba-Ku, bertobatlah kamu sebelum pintu tobat itu Aku tutup untuk dirimu. Kapan Allah Taala menutup pintu tobat? Di saat ajal menjemput, maka pintu tobat pribadi itu tertutup. Na pintu tobat biet-biet geutôb seucara umum lé Allah. Watée mata uroe iteubiet rot barat, nyan tôb biet-biet. Sigohlom geutôb biet-biet lé Allah Taala, geutôb bacut-bacut. Kiban cara geutôb lé Allah? Satu persatu ulama kita pulang menghadap Allah. Meninggai para alim ulama, itu bertanda pintu tobat akan segera ditutup. Peue tapreh teungku lah. Maka, keu cacok contoh, ék geuteurimong tobat lôn lé Allah. Meunyoe beutôi cara tatobat geuteurimong. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaih. Innallaha ghafurur rahim." Faman taba, siapa yang bertobat, min ba'di zulmihi, siapa-siapa daripada hamba-Ku yang bertobat, kapan dia bertobat? Setelah tenggelam dalam kegelapan. Artinya setelah terbenam dalam dosa. Allah Taala ka awai ka neupeugah bak geutanyoe, watée phon-phon lahé teuka geupeugah. Teutapi hana jadeh tinggai lé nyang neupeugah lé Allah, kareuna punyueng tanyoe ka klo. Han tem konek lé deungon até, kareuna dalam até tanyoe ka takirém makanan nyang salah. Kita memakan sesuatu yang haram. Kita memakan sesuatu yang terlarang. Kita meminum sesuatu benda yang tak diizinkan oleh Allah. Maka efeknya akan membutakan mata hati untuk ingat terhadap peringatan Allah, terhadap wasiat Rasulullah. Han tadeungoe. Meunyoe beuet mandum gampông na beuet, leubeh-leubeh inoe di Aceh. Di mana-mana ada pengajian, tetapi seolah-olah pengajian nyan hana berlaku kepada geutanyoe. Beuet nyan, baiat nyan, baiat nyang na dalam agama hana berlaku bagi geutanyoe. Pakon han berlaku? Karena até deungon punyueng han tem konek lé. Pakon han tem konek? Dipisahkan. Sudah ada hijab yang mendinding pendengaranmu sehingga tidak sampai kepada hatimu. Tadeungoe na, tapi tanyoe lagée thot. Na ureuëng teumanyong, ramé ureuëng teumanyong, nyoe ka tataubat, kiban cara lé tataubat, bék meuriwang lé bak salah thot. Bék lé rhot tanyoe dalam dosa. Nyoe nyang lheueh teubiet riwang lom padum droe na? Nah, padum droe. Bahkan di tapeuriksa si awak-awak thot. Ha? Nyang dong. Ha. Nyan teubiet-teubiet tamong. Berarti nyan gaya nyoe ka kacau. Teubiet siat, riwang lé lom. Nyan teubiet kan? Ha, duek lé ngon. Nyan keu teungoh beurang teubiet. Paling-paling ka balik lom, ka meudoa bak gako. Nyang keuneuk peugah meureumpok deungon desya sot, berarti tanyoe hana beutôi cara bertobat. Allah Taala nyang neupeugah, neupeugah lé Allah, "Faman taba min ba'di zulmi," siapa yang bertobat setelah kamu berbuat dosa, adakah Aku terima taubatmu? Tunggu dulu, kata Allah. Untuk penerimaan taubat, maka ada syaratnya. Peue syarat? "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha." Ubahlah pola pikir. Ubahlah gaya hidup. Kalau sampai ke sini karena kita jahat, pakon jahat, jahat phon nan teupat. Pakon harôh tacok ata gob meuseue. Nyang ilôn hana peureulée lôn jak tapeugah saboh-saboh. Peue sabab droen tamong keunoe, hana peureulée deungoe ata nyan. Hana peureulée tajak peugah, ilôn Abiya Pulan, ilôn dikhianati lé si Pulan, barang sijih ikeubah keu lôn, man keupeue tatueng. Hai peugah hana treb jak cok, man pakon, pakon sampai meunan. Dudoe ka hana jak cok, ilapor polisi. Ipeudrop lôn, hana peudrop-peudrop Teungku inoe lam donya nyoe. Cit geudrop lé Allah Taala. Peue peudrop-peudrop? Geudrop, nyan meunyo teukeudi hana geudrop lé Allah Taala, padum droe treuk pungo ureuëng bu deh. Geutanyoe teuka pungo. Meunyo hana pungo, hana peubuet nyan. Kiban ilée nyang geukheun ureuëng pungo? Ureuëng pungo kon ureuëng jak-jak bak jalan nyoe. Ureuëng pungo adalah manusia yang tak nampak kebenaran, yang tak ingat terhadap kesalahan. Itulah manusia yang telah dihilangkan akal sehatnya. Wa aslaha, perbaikilah apa yang telah terjadi pada dirimu. Nyoe geutanyoe salah teupulan-pulan, pulen-pulen, phon ilée meujanji deungon Allah. Iqla' minaz zunub. Peue makna iqla'? Syarat taubat beubeutôi nyak bék meuriwang lé, putuskan mata rantai dosa. Kiban cara putuskan mata rantai dosa? Jangan lagi kamu bermusyawarat dengan syaitan. Bagaimana saya bisa melepaskan diri daripada syaitan? Jangan sekali-kali engkau mengharapkan imbalan daripada dunia ini. Selama kita masih mencintai dunia sepenuh hati, maka syaitan selalu saja bisa untuk mengajak dirimu pulang bersamanya dalam neraka. Tanyoe cucoe Nabi Adam nunggu. Nyoe geutanyoe nyang na disinoe mandum teuh, nyang nan manusia mandum darah Nabi Adam na lam tuboh tanyoe. Nabi Adam neucipta lé Allah Taala dari syurga. Nabi Adam sudah kembali kepada syurga, tinggallah kita cucu-cucunya, kita akan pulang ke mana? Dasar kita dari syurga. Maka setelah kita dipindahkan sementara ke dunia, Allah mempertanyakan, "Sebentar lagi kamu akan pulang. Coba pilih, adakah kamu pulang ke syurga ataupun kamu pulang ke neraka? Kalau kamu mau pulang ke syurga, ikutilah jejak Nabi Adam. Kalau kamu ingin pulang ke neraka, ikuti jejak langkah syaitan." Kiban cara teuma taseutôt langkah Nabi Adam? Meusidroe ataupun nyang na disinoe. Ureuëng nyang na lam donya nyoe, siapa pun dia, tidak ada yang rencana masuk neraka kecuali Nikita Mirzani. Nyan jih hana si ureuëng ka silap. Ureuëng nyan telepon Malik Zabaniyah, ipeugah yue keubah kurusi jih beureukeue. Ineuk duek bupah. Nyan hana si ka pungo. Tameudoa bak Allah Taala beugeupeutobat. Dan tanyoe hana benci keu gob. Na ureuëng geupeubuet desya, tabeudôh tanyoe tacaci maki tahina, maka kitalah nyang hina. Nyoe ureuëng droeneuh ureuëng mulia nyoe. Kon lôn peugah haba keu ureuëng droeneuh, lôn peuseunang droeneuh. Mulia droeneuh teungku ngon lôn. Mulia ureuëng droeneuh ngon lôn. Mulia ureuëng droeneuh ngon kamoe nyang beubaih i luwa. Kalau seandainya kita sadar mengatakan, "Alhamdulillah ya Allah," maka kita lebih baik daripada yang lain. Kenapa? Karena di sini tidak ada lagi tontonan yang membuat dosa. Hana syukur geutanyoe keu nikmat Allah. Mai lôn meupisah ngon keuluwarga, meupisah deungon aneuk lôn. Seudeh that lôn ngon ayah mak lôn di gampông sakét, ayah lôn sakét. Keujadian bak lôn sampoe trok keunoe bak lôn mita-mita péng keupada ureuëng syik lôn. Mandum tanyoe teungku na masalah teuh. Mandum geutanyoe na masalah pribadi dalam dunia nyoe. Tetapi kita orang beriman. Orang beriman, orang yang diperintahkan menerima keputusan Allah. Karena jatah kita tidak di sini. Kita telah dibagi jatah oleh Allah nanti di akhirat, yaitu syurga. Nabi Adam ka trok geuwoe dalam syurga. Nyoe geutanyoe nyoe pajan tawoe nyang peureulée tatanyong. Untuk woe dalam syurga, untuk woe u akhirat, maka caranya mesti melalui dengan alam barzah. Sehebat apapun manusia, tetap cara pulangnya, jalan pulangnya liang lahat. Presiden ku rot nan woe. Walaupun inoe na pesawat pribadi, tapi untuk woe keudeh hana nampak upa ku, hana lapangan di. Rot nan woe. Ya, na rot liang lahat nyan woe. Presiden Soeharto, rot nan sit woe. Soekarno, nyang leubeh awai lom, rot nan sit woe. Ikeue nyan Habibie, rot nan woe. Ikeue nyan lom Gus Dur. Ikeue nyan lom Megawati, tapreh bajai woe. Oh, lé nyan SBY. Gobnyan woe cit, geutanyoe pih lagée nyan. Lahé u dunia sama, woe keudeh juga sama. Cara trok lam donya saban, geupeulahé lé mak teuh. Nyan rot nan woe, ka hana lam kawan nyoe aneuk manyak itoh lé ujeuen. Tapi hi tanyoe aneuk itoh lé ujeuen. Mak teuh hana takui, yah teuh hana takui, sehingga doa ureueng syik geutanyoe bak tapeusakét-sakét até ureueng syik teuh, bak tapuih-puih até ureueng syik, bak tapuih até keuluwarga, akhirnya kita menderita. Tapeugah teungku menderita. Droeneuh meunyoe neutem tobat, nyoe ka trok bak teumpat tobat. Maka dari sinilah kita memulai kembali kepada jalan yang benar. Tolong tatakan kembali janji tanyoe deungon Allah. Geutanyoe ka ditipée lé Iblih. Allah Taala neupeugah, "Meunyoe gata taneuk woe dalam syeuruga, seutôt langkah Adam, bék seutôt langkah Iblih. Kalau kamu ingin pulang ke syurga, kembalilah dengan langkah Adam. Ikuti jejaknya, ikuti jejak para nabi-nabi, ikuti jejak para alim ulama yang setia dengan agama, maka orang itu pasti akan sampai dengan bantuanku ke syurga. Tetapi kalau tidak, maaf," neupeugah lé Allah, "bukan aku tak sayang, tapi kamu memaksakan dirimu sehingga aku mengizinkan dikau masuk dalam neraka." Iblih musoh Allah, bék tameusyara ngon Iblih nyan hai syara meutuah. Kiban cara meusyara dengan Iblih? Kalau kita tidak mau menerima agama, maka Iblis akan menawarkan dunia. Kalau agama telah padam, maka lampu dunia itu akan menyala. Tok dua macam nunggu inoe. Nyoe bak teumpat lagée nyoe, iyup langét, iyup langét nan i bumoe, i ateueh bumoe nyang nan i langét, nyang asoe donya lagée nyang ka geutanyoe ngieng nyoe, cuman dua macam nyang na inoe, antara agama dan dunia. Kamu memilih yang mana? Meunyoe roh lé geutanyoe tapiléh donya, Allah Taala ka geutham bék kapiléh nyan. Kon nyan nyang kukeubah keu kah. Nyan bah meunan ni keudeh donya nyan kacok hana kacok sit meunan. Kacok le idroe keu lagée nyan, kacok dit idroe keu lagée nyan. Kacok mantong ubé-bé mungken ka peutimang. Nyang seulamat droe keuh untuk kawoe bak lôn, bék lalée keu inan. Meunan Allah Taala neupeugah, han tanyoe teungku ingin kaya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta dunia lebih daripada yang lain, mencintai dunia lebih daripada akhirat, maka yang kamu dapat adalah dosa. Dari pat phon mulai na dosa, bak galak keu donya. Nyoe kan bak hawa keu kaya trok keunoe kah? Bak peureulée péng beu ureueng. Sigoe treuk lewat ka kupiôh. Bereh. Meugaui lom. Bawa nyoe, nyak ka meudoa beumudah rezeki bèk, cuma nyang kali nyoe nyang dumpeue bereh ka. Gét bak, ya Allah, Teungku beuseulamat, ya Allah. Bèk idrop-drop. Lewat. Nyan mai teurimong doa aneuk yatim. Aneuk yatim hana jiteupeue sapeue. Ya Allah, Teungku neubi, ya Allah, Teungku beulewat geuh nyan, geubloe bajèe uroe raya keu lôn. Di malaikat kan keudroe sayang keu jih. Geutuléh ju saboh treuk, boh ka keuh, geutekén ju, adak-adak likot ju. Nyoe kan gara-gara galak keu donya. Gara-gara galak keu rumoh raya. Gara-gara galak keu mobil mewah. Akhirnya, nyang keu moto nyan tahi ureueng nyan. Nyan ka abéh mewah nyoe. Ha? Bèk ilèe tapeugah ureueng meulat-lat han lé ilôn. Ka lagèe moto presiden. Moto anti peluru. Hana payah bloe moto ureueng nyoe. Hana peureulèe nyan bak gara-gara hawa keu kaya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, mengikuti keinginan jiwa. Yasudduna 'anil haq, kata Sayyidina Ali. Kamu akan sangat payah menerima kebenaran. Nyoe lam kawan nyoe, kon ureueng hana jak beuet sama sekali. Nah, nyang na beuet. Ureueng teuh pesantren. Nyang keuh jak gohlom teuntèe seulamat nyoe. Di saat kesalahan itu terjadi, maka kekuatan syaitan itu dimulai. Hanjeuet salah tanyoe ngon Allah. Man nyoe ka trok keunoe bagi, tinggai wa aslaha, perbaiki. Jangan kembali kepada dosa. Maka di sinoe syedara meutuah, teumpat geutanyoe meumulai nyang beutôi. Na lam kawan nyoe karab, na lam kawan tanyoe karab woe. Peue neuwoe, peue bèk. Ngieng droeneuh ilèe. Nyoe meunyoe kuteubiet u luwa, seulamat kok han. Meunyoe neuyakin, meuriwang bak thot, bèk neuwoe. Neuduek inoe jih. Kan meunyoe teukeudi ka trok watèe teubiet, biah nyan jeuet duek lé inoe. Neulapor bak lôn, jeuet lôn bri laporan. Insya Allah Taala lôn bantu. Tapeugah kama khusus droen saboh. Meunyoe trok keuluwa rhot lam dalam desya bèk, wa aslaha, kata Allah. Innallaha ghafurur rahim. Tinggai seumayang, inoe masa takata. Bèk lalé-lalé syedara meutuwah. Geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk geuh, "Wahai anakku, cepatlah pulang, Nak. Sebentar lagi matahari terbenam. Coba engkau lihat, hari sudah mulai senja. Tak lama lagi matahari terbenam, maka kegelapan segera datang. Aku takut, Nak, kamu tak bisa pulang karena di tanganmu tak ada cahaya." Nyan kheun Luqmanul Hakim bak aneuk. Makna jih keu geutanyoe peue? Bèk tamayeuem dalam donya nyoe syedara meutuwah. Siat sagai. Umu tanyoe 60 thon. 60 thon nyan inan mandum. Dumpeue bak umu 60 thon nyan. Mita péng inan, mita dara barô inan, peurayeuk aneuk miet inan, tapeurayeuk droe teuh inan, sakét inan, seuhat inan, éh lam peunjara pih ngon umu nyan. Nyoe ka han sép lé umu kan? Ka meutamah han sép karena ka takoh keudroe teuh. Tapi hana sadar, lôn yakin. Lôn percaya dengan sangat yakin, dengan seyakin-yakinnya. Meunyoe hana beupulo paksa droe lôn keunoe. Nama dih lôn istirahat ya, pakon lôn paksa droe. Saya yakin dalam hati ureueng droe. Ureueng droe hana tem tamong dalam neraka, ilôn pih lagèe nyan. Meudoa keu lôn beuseulamat lôn. Ilôn lôn doa keu ureueng droe beuseulamat. Ka hana sayang keu lôn, hana peue-peue. Neusayang keu mak neuh. Neusayang keu ayah neuh. Nyang ka neukeubah dalam alam barzakh. Alangkah sangat menderitanya orang tua kita kalau seandainya anaknya melawan Allah di atas permukaan dunia. Lam tuboh tanyoe na darah mak. Sehingga jeuet keu asoe nyoe, asoe bak badan tanyoe nyoe darah ma teuh. Bak tuboh tanyoe na tuleueng yah teuh. Ié nyang na lam tuboh yah tanyoe dudoe jeuet keu tuleueng geutanyoe. Mak dan yah tanyoe ka geuéh dalam kuburan. Apapun yang kita lakukan di sini, mereka wajib bertanggung jawab. Hana neusayang keu ureueng laén, hana peue-peue. Neusayang keu mak neuh mantong nyang ka geupeulahé droeneuh keunoe. Neusayang keu droeneuh. Bèk lé syedara meutuwah tanyoe dalam keujahatan, bèk lé, ka sép. Cukuplah sudah. Apa yang kamu banggakan dengan dosa itu? Kaya that geutanyoe meunyoe ujong jeuet keu asoe nuraka, ilôn adak hana pih jeuet. Gét gasien pulang donya nyoe deuk-deuk droe. Nyang peunteng lôn bèk geupuwoe lam nuraka lé Allah. Han ék tatheun. Han ék taduek dalam alam barzakh. Kalau seandainya nyan lam kuburan nyan han ék tatinggai. Sidetik pih han ék taduek, langsong talakèe woe bak thot. Tetapi Allah tidak akan pernah membawa kembali. Maka sebelum itu terjadi, sebelum penyesalannya terjadi, sigohlom trok uroe kiamat tajak kheun ayat nyan, inoe lam peunjara nyoe syedara meutuwah neuulang-ulang. Meunyoe hana neutu'oh kheun, na gurèe. Na neutu'oh hi teuka trok keunoe. Nyoe keu meunoe hi teutrok uroe kiamat deungon. Artinya trok uroe kiamat nyan jeuet tajak-jak, meunyoe lam kubu han jeuet jak saboh. Meunyoe inoe teungku nan teupeue payah takheun. Geutanyong lé ureueng, "Apa yang menyebabkan dikau berada di sana?" Jaweueb bak Allah, "Ya Allah, ya laitani qaddamtu li hayati." Dalam Al-Quran, di saat, "Falamma ra'aul azab, faqalu, Rabbana a'idna ila dunya." Manakala mereka melihat api neraka, semua manusia mengatakan, "Ya Allah, jangan nampakkan neraka itu padaku. Kembalikan aku ke dunia, ya Allah." "Untuk apa kamu kembali ke dunia?" "Na'mal amalan shaliha, aku ingin berbuat kebajikan, ya Allah." Hana watèe lé. Maka sigohlom trok keudeh inoe, nyoe dunia nyoe adalah tempat menjadikan iktibar. Uroe kiamat ureueng-ureueng nyang na iman geukheun, Tanyoe na iman mandum teungku. Tanyoe cucoe Nabi Adam, tanyoe umat Nabi Muhammad. Kalau kita tidak sanggup memberikan senyuman untuk Rasulullah, jangan biarkan air mata Rasulullah menetes nanti pada hari kiamat. Kalau kita tidak sanggup membuat Rasulullah tersenyum, jangan dengan sebab ulah geutanyoe Rasulullah mendapatkan malu di sisi Allah. Malée that Nabi Muhammad nyan. Hana neusayang keu kamoe hana peue-peue, keu lôn pun na sayang kadang simeunun turi that. Hana payah, neusayang mantong keu Rasulullah. Hana neusayang keu mak keu yah, tapi hana peue-peue meunyoe ék neutanggong jaweueb. Tapi neusayang keu Rasulullah. Malée that Nabi teungoh watée trok u tanyoe. Geutanyong lé Allah, "Muhammad nyoe pane umat?" "Umat lôn, ya Allah." "Meunyoe umat gata, Muhammad, pakon lagée nyoe makai? Pakon hana jipatéh lôn, jameun dalam donya pun hana tapeugah." Geuklik Rasulullah langsong geuduek ateueh tanoh geusujut. Geupeuduek ulée nyang cukup mulia di tanoh demi geutanyoe, karena di sana tidak ada jaminan siapa pun kecuali jaminan Rasulullah. Nan teupeue geukheun lé Nabi, "Ya Allah, jangan kamu lihat kepada dia. Ya Allah, jangan engkau lihat kepada hamba-Mu, tapi lihatlah kepada-Ku. Kalau engkau sayang kepada-Ku, ya Allah, bebaskan dia, ya Allah. Bék, ya Allah, neutiek umat lôn lam nuraka, malée that lôn, ya Allah. Lôn sayang lôn keu awaknyan." Geumoe Nabi dikeue Allah. Allah Taala geupeugah, "Nak meukan kupike keu kah Muhammad, hana kupeutamong." Alah kuingat keudroe keuh. Tapi teungku na syarat, ata nyan berlaku. Peue teuma syarat jih? Lagée Allah Taala peugah melalui Rasulullah, "Bék tinggalkan salat." Nabi geutem bantu geutanyoe, geubantu, tapi bék neukeubah seumayang. Wa aslaha, dari sinoe geutanyoe tamulai. Meunyoe barokon hana iéleumé agama, ka maté agama. Pat tanda maté agama? Beuhe tapeubuet desya. Nyan agama geutanyoe hana berlaku, teungku. Islam, Islam, berkembang tidak? Hana berkembang. Sama dengan tanyoe hana seulamat teuh. Hai tapeuseulamat. Maka bék beuhe-beuhe neuibeuet. Bék neupeugah-peugah alasan. Walaupun hai tem jeuet nyoe. Ka idéh i luwa hana taibeuet, nyoe trok keunoe, tabeuet siat. Ipéh palée 15 thon, alhamdulillah. Meunyoe bit tabeuet tamat Tuhfah. Woe inoe, tapeudong dayah saboh. Eh, malém teungku, dum ureuëng malém teungku. Daerah-daerah Jawa na nyang malém geutrok lam penjara. Geubeuet bacut-bacut. Na glah nyang beuet lagée glah dayah. Geuteubiet inan. Langsong gobnyan geupeudong pesantren. Kan na cerita-cerita tu. Ustaz pulan, ustaz pulen nyang tadeungoe-deungoe cerita lé geutanyoe barokon. Hari ini dia itu sudah menjadi orang yang membina masyarakat. Karena Allah Taala geuteurimong taubat geutanyoe, wa aslaha, perbaiki agama. Ngon tabeuet inoe. Neudeungoe beubeutôi, bék neulawan. Bék neumita alasan ka hana neuék beuet. Óh lheueh nyan beuneutem kaza seumayang seucara berjamaah. Perbanyakkan istighfar, perbanyakkan seulaweuet. Uroe-uroe Jumat, malam Jumat, na keugiatan meuhana tapakat gurée. Nyoe saran dari lôn. Beuna lé geutanyoe acara istighfar bersama. Baca istighfar beutrok 1000 agoe. Peue malam, malam Jumat. Tabaca seulaweuet beuna 1000 agoe. Bék seulaweuet panyang, sallallahu ala Muhammad mantong. Tamita ie-ie, tabloe ie. Oh, hana péng, kadang hana penyediaan. Nyoe pat nang ku abang tanyoe. Tapi beubeutôi neupeubuet. Bék jép-jép kupi cok seulaweuet tan sép. Le leungiek ngerti. Nyan hai ca. Keu kupi ureuëng droen takirém. Nyang bék neulakée rukok. Pakon hana lakée rukok, rukok hai iman seureuka. Baca istighfar lé Isya. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Rasakan penyesalan. Kenapa kita sampai ke sini? Sampai trok keunoe baru menyesal. Ya laitani qaddamtu li hayati, alangkah ceulaka aku, ya Allah. Rugoe lôn lôn udeb di gampông, ya Allah. Rugoe lôn lôn duek lam donya nyoe. Dayah na i gampông, balai pengajian lam gampông, ramé that ureuëng tegur geutanyoe bék nyan buet keuh. Tapi tanyoe beungéh watée na ureuëng tegur. Meunyoe geupeugah lé Saidina Ali, bék beungéh, teubeutôi jih watée na ureuëng peugah tanyoe bék tapeubuet keujahatan. Kenapa? Karena ureuëng nyang ingatkan geutanyoe jangan lakukan kejahatan, itu persis sebagaimana seseorang mengingatkan kita, "Pindahkan dari tempat berdirimu, karena ada ular yang akan menggigitmu." Beungéh teuma keu ureuëng nyoe. Geupeuingat bék kadang inan icoh lé uleue. Eh, ka nyoe uleue sudong beu raya inan kab kah. Ka plueng. Na ureuëng geupeugah geutanyoe, bék lagée nyan buet, desya tamong neuraka. Tapi beungéh droe teuh. Eh, trok lam peunjara teungku ka teulah teuh. Qaddamtu li hayati. Sia-sia lôn udeb dalam donya, ya Allah. Uroe nyoe barô tapeugah sia-sia. Nyoe lôn kawan lam kawan, lôn kalon lam kawan nyoe na nyang ka putéh janggot. Na nyang ka putéh ôk, artinya usia ka lanjut. Apa yang terjadi dengan geutanyoe syedara meutuwah? Padahai Imam Al-Ghazali ka lheueh neupeugah, "Man tazawwaja arba'ina sana wa lam yablugh sai'ah, wa lam yablugh hasanati ala sai'at, falyatahazzar ila jahannam." Kata Imam Al-Ghazali, kalau usiamu telah melebihi 40 tahun, jangan pergi ke mana-mana dulu. Meunyoe umu ka trok 40 thon, ci piôh lé siat. Ci duek siat bupah, kheun Imam Ghazali. Pakon lôn duek, Imam? Coba kalian hitung. Usiamu berapa? 40 tahun. Cukup. Tolong hitung hari yang telah engkau lalui. Seberapa banyak hari yang telah engkau lalui? Seberapa banyak hari, malam yang telah engkau lalui? Seberapa banyak nikmat Allah Ta'ala yang telah engkau terima? Perhitungkan dengan sedetil-detilnya. Siapa lebih banyak yang kamu lakukan? Adakah kebaikan ataupun kejahatan? Ci kira siat syedara meutuwah. Umu ka 40. Kalau seandainya umur geutanyoe ka 40, ci hitung 'et uroe nyoe. Soe le buet gét ngon buet brok. Lôn hana kupeugah keu droeneuh. Lôn droe lôn. Nyoe lôn mé tungkat nyoe kon keu gura-gura, keu kuteupeue droe ku ka umu 40 thon. Lôn ka 40 umu geubri lé Allah. Maka geusunatkan dalam agama tanyoe, mé ka trok umu 40 geuyue mat tungkat. Walaupun tanyoe sehat. Pakon? Beutingat teuh, hana treb lé tanyoe teutiek teuh. Nyang geuyue peusiap lé Imam Ghazali, persiapkan dirimu, coba hitung. Ambil kalkulator yang masih normal, tolong hitung. Ci peutreun kalkulator, ci tambah kali bagi. Soe le desya dengan amal kebaikan. Soe le pahala dengan desya. Kalau seandainya banyak dosamu dibandingkan dengan kebaikan, kamu ada melakukan kebaikan, tetapi kebaikanmu belum bisa mengalahkan kejahatan yang pernah engkau lakukan. Nyan nyang cocok keu geutanyoe nan teupeue, kon lôn kheun ngon. Mé neulawan lôn hana peue-peue, tapi Imam Ghazali bèk neulawan. Imam Ghazali aulia Allah, mujaddid beliau. Orang yang menormalkan akidah umat pada masanya. Orang yang membenarkan jalan pulang ke syurga melalui perjuangannya. Itulah Imam Al-Ghazali, sehingga namanya Hujjatul Islam. Apa katanya? Kalau seandainya umur 40, kejahatan lebih banyak dibandingkan kebaikan, falyatahazzar ila nari jahannam. Persiapkan dirimu untuk tinggal dalam neraka. Langsong geugaréh lé Imam Ghazali. Meunyoe tanyoe mantong udeb di uroe nyoe, dan Imam Ghazali mantong udeb, umu tanyoe ka 42 thon, umu tanyoe 50 thon, umu geutanyoe 60 thon, tajak bak Imam Ghazali, tajak musyawarah, "Wahai Imam, tolong nasihati saya." Nyan pertanyaan pertama nan teupeue geujeuet. Padum umu droen, hana gata nyang pat gampông. Lam donya nyoe saban mandum, hana gampông nyoe, hana gampông jih. Droen pat gampông. Ayah droen soe nan, nan droen hana tapeureulèe. Mak droen soe nan, nan droen hana tapeureulèe. Pakon geutanyong nan ma nan yah? Karena ayah dan bunda mesti bertanggung jawab. Berapa usiamu? 45, Imam. Soe le neuseumayang hana? Seulama lheueh geupeuwajéb lé Allah? Le hana. Ka abéh neukaza? Gohlom. Nyang laén, na neupeubuet keujahatan? Hai na cit. Ka lheueh tobat? Gohlom. Meunyoe neutimang-timang, soe le brok ngon göt? Le brok, Imam. Falyatahazzar ila jahannam. Ka beureh droeneuh. Droen ka na keusimpulan. Peue keusimpulan? Meunyoe le keujahatan deungon keubaikan umu ka 40, tinggai preh pajan trok lam nuraka. Kok beurani that Imam Ghazali geupeugah haba lagèe nyan? Meu Nabi Muhammad hana geupeugah lagèe nyan. Ah, nyan gambaran nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Dari umu 15 thon sampai umu 40 thon, tanyoe hana roh dalam buet göt. I ateueh umu 40, nyan hana normal lé göt geutanyoe. Sehat ka meungurang. Mata geutanyoe ka mulai rabon. Óh lheueh nyan peundengaran geutanyoe ka mulai meulaén, karena keukurangan-keukurangan. Seumbahyang hari-hari tanyoe mantong udeb, seulama udeb mantong wajéb tapeubuet. Padum thon takeubah seumayang? 5, 10, 15, 20. 25 thon takeubah seumayang dari umu 15. Man nyoe umu ka 40? Ék seb teungku bak tataubat. Meunyoe biasa umu tanyoe 63, 40, untuk tapreh 63, nyang na 23 thon. Tapi nyang hana taibadat dari umu 15 thon sampai umu 40, jumlah tahun jih 25 tahun. Sanggupkah kamu mengqadhakan keujahatanmu? Sanggupkah kita wa aslaha memperbaiki kesalahan dengan sisa umur yang ada? Aléh pih hana jaminan trok 60. Kadang singoh beungoh meuninggai kan? Nyoe keu nyoe geukheun lé Imam Ghazali, "Fatahazza ila jahannam." Maka bék lé tapeurlambat. Ambil kesempatan, ambil hikmahnya. Ha, bék keucewa-keucewa, bék bungéh-bungéh, ureuëng nyoe pih hana geuadeuek-deuek, tanyoe pih hana bata, hana geuadeuek. Aléh pih tanyoe inoe na fasilitas geuibadat. Óh lheueh nyan na beuet Quran, na beuet Yasin. Bang, adik-adik lôn, cukuplah sampai di sini saja. Bék lé tatamah syara meutuwah. Ka seb ét nyoe. Meuinoe lam donya kareuna biôk salah lagée nyoe keujadian. Paki keu deungon Allah. Ék geuteurimong tobat lôn lé Allah Taala, meunyoe neuteurimong tobat, bék takalon bak ureuëng hebat, kalon bak aneuëk miet. Ya, aneuëk miet rata-rata nyan. Nyan awak rata-rata nyan meunyoe batat di rumoh geulet lé mak. Geukheun lé mak, "Ka kalawan lôn, ka pulan, ka pulen, bék kawoe lé u rumoh nyoe." Kana geukheun lé mak teumeunan. Ka teubiet keudeh, bék lé kajak keunoe. Bék lé kaduek inoe sajan lôn, hamé kungieng kah. Kah kon aneuëk lôn, kalawan lôn sabe, sakét até ku kah. Ibeudôh aneuëk miet bak yo ikeumai plueng. Teungoh malam nunggu iwoe u rumoh lom. Hana itho jak. Iya éh lam uteuen hai jeuet, até ka malam ka yo ikeuburong ka nyoe ka jih. Ibeudôh iwoe u rumoh. Iduek bak pintoe rumoh, itok-tok pintoe, "Ma, neubuka pintoe, Ma," iklik meuthok-meuthok. Imai bak geukingat keu sakét até geuh, peungeut geuh bunoe han geubuka pintoe. Tapi deudong hai geutheun até, geujak buka pintoe, geucok aneuëk geuuem geucom-com. Hai aneuëk meutuwah, nyang kon ka kangieng, ka plueng beurangkaho jih, ka peugah kah meunyoe le that keumuyue lôn ka neuk plueng. Nyang ka kaplueng ka kawoe lom goe keunoe. Nyoe lôn ma keuh, bék ka plueng bak lôn, lôn ureuëng syik keuh. Meunyoe lôn hana ka patéh, soe keuneuk patéh? Ma teuh lagée nyan geukheun, Allah leubeh teungku. Ya ibadi, hai hamba meutuwah, inni ud'uka ilayya, uroe malam lôn hôi kah. Ud'uka ilayya, lôn hôi kah kajak bak lôn, kawoe bak lôn, artinya kapeubuet ata lôn yue bék kalawan lôn. Wa anta tadhhab ila ghairi, tapi kah seunang até keuh, kuyue jak bak lôn kajak ho laén, kuyue patéh ata lôn kapatéh ata musoh lôn, yaitu Iblih. Wa anta tad'uni an ayyarhamuka, igat ayyarhamaka, igata talakée doa bak lôn watée maté keuh singoh beukupeuampon desya beutamong dalam syeuruga. Logiskah itu permintaanmu? Na logika teungku. Talawan Allah, itanyoe talakée Allah Taala bék bungéh tanyoe, talawan sabe-sabe. Tapi nyoe nyang taneuk peugah ka seb ét nyang ka tapeubungéh Allah. Nyoe ka trok watée woe. Kiban cara tawoe, tacok cuntoh bak aneuëk miet bunoe. Iduek bak pintoe sijeuem dua jeuem. Jih diklik musok-musok, "Mak, neucok lôn, Mak, Mak, neucok lôn, neutueng lôn lom, Mak. Han kubatat kulé nyoe, han kulawan lé droeneuh." Meunan lah kira-kira ikheun lé aneuëk miet. Geubeudôh mak teuh geubuka pintoe, geucok tanyoe, geu-uem, geuklik, ubé raya, dudoe ka raya gobnyan klik. Geubeuna teuh bék kalawan lôn aneuëk meutuwah. Coba bayangkan. Coba bandingkan. Begitulah caranya. Coba ambil iktibar. Begitulah caranya kita pulang menghadap Allah. Tadong teungku bak pintoe taubat. Bék simalam. Berbulan-bulan. Apalagi kalau tidak sanggup sebulan, bertahun-tahun. Duek inan bak pintoe taubat. Hoi. Ya Allah, Ilahi inni abdukal abid. Ya Allah, lôn hamba Droen, ya Allah. Ka lôn lawan Droen, ya Allah, uroe dan malam, baki lôn nyoe, ya Allah, meuhana tueng lé Droen. Ilahi, wahai Tuhanku, aku ini adalah hamba-Mu yang lari daripada perintah. Tapi bak uroe nyoe, ya Allah, wa hadzal waqtu, pada hari ini, ya Allah, pada detik ini, inni arji'u ilaika fala tatrudni. Dalam detik ini aku pulang, ya Allah. Nyoe ka lôn woe, ya Allah. Neutueng lôn. Fataqabbalni. Terimalah daku, ya Allah, walaupun penuh dengan kekurangan. Inni katsiruz dzunub, aku ini banyak dosa, ya Allah. Tapi aku yakin, innaka antat tawwabur rahim. Engkau Maha Tobat. Hanya Kamu yang bisa mengampuni daku, ya Allah. Neusayang keu lôn, ya Allah. Bék seb simalam tapeugah, bermalam-malam Allah akan geubuka pintoe taubat keupada geutanyoe. Aneuëk manyak meunyeusal geuuse lé ma, iwoe lom. Tanyoe nyoe hamba Allah. Gaséh sayang ma deungon gaséh sayang Allah melebihi daripada gaséh sayang Allah. Pasti Allah Taala akan geuteurimong taubat geutanyoe. Wala taqnutu an rahmatillah. Jangan pernah berputus asa daripada keampunan Allah. Tapi taubat beutôi, Bu. Cara taubat beutôi ngon cara tabeuet. Nyan ngon tabeuet nyan insya Allah bacut-bacut tanyoe akan göt. Kalau seandainya ureuëng droen pajan-pajan neuteubiet keudéh u luwa, meunyoe hana teuho jak syedara meutuwah neuteudon lom. Meunyoe droen ka na u luwa, keuluwarga droen kadang-kadang hana hai tueng lé droen, tapi beugöt akai nyoe. Neuwoe jiniep. Tinggai sajan lôn. Bèk neulakèe sapeue. Peue nyang na mudah neupajoh. Neuibadah, neupeubuet barang gapeue. Pat nyang na teumpat untuk neuéh, neuéh ata teubalek. Peue nyang jeuet neupeubuet, neupeubuet. Bèk neulakèe péng. Sabab péng kon hana, na teungku péng. Nyang lôn ilah daya uroe nyoe. Kon keu ureuëng reutak-reutak geutanyoe, nyoe ka awak-awak leubeh binoe. Na meu-150 idéh adoe geutanyoe, umat Nabi Muhammad. Nyan macam model na hidayah. Siuroe simalam, lôn lakèe bak ureuëng droen neumeudoa beuseuhat lôn. Beuneupeujeuôh lôn lé Allah Taala daripada segala bermasalah dengan tuboh lôn. Karena sayang lôn keu aneuk miet nyan, karena aneuk miet jiniep, Bu. Aneuk miet sidroe-droe teumpat. Teumasok na aneuk miet inoe daerah nyoe nyang geuintat lé keuluwarga keudéh. Beugeupeujeuôh udeb lôn nyoe daripada fitnah, karena meunyoe ka teufitnah, meunyoe hana geujaga tanyoe lé Allah, hana soe keuneuk jaga. Karena iblis itu tidak akan pernah mau bersetia dengan orang yang berbuat kebajikan. Lôn 1,5 juta peureulèe péng siuroe. Breueh siuroe peuet boh sak. Sadub ngon breueh ureuëng droeneuh nyoe, pajoh bu lhèe boh watèe. Óh lheueh jajan awak nyoe 1,5 juta. Meukeupeu na peugah bak kamoe, "Abu Yan, na peuleumah nyan." Kon, lôn yue meudoa sabab hana péng lôn. 1,5 juta keu jajan, 1,5 juta keu bak dapu, 500 ribèe untuk kebutuhan laén. Na aneuk miet gadôh kupiah, gadôh silop, gantoe jakrong. Meunan-meunan keuh, hai samoe urusan ngon aneuk miet. Kon yatim piatu mandum. Kon yatim mandum, le model. Dan na aneuk miet nyang na mak na ayah. Meunyoe aneuk miet na mak na ayah, nyan keunong peuraturan dayah. Meunyoe aneuk miet nyang ka lôn bi bu ilôn, nyan keunong peuraturan lôn. Ha, jadi nyang lôn keuneuk peugah, geutanyoe nyoe saling menyayangi. Ha, nyoe rhot teukeunoe ngon ilôn kan sabe lôn peugah. Adak até droe mantong i luwa kadang nan deungoe. Hormati, berikan ketenangan keu aneuk yatim. Aneuk yatim watèe hana ituho jak, icok tagom. Ureuëng gasien até deuk aneuk gah hana geutuho tajok geucok tagom. Siapa yang salah umat lagèe nyoe? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, kesalahan semuanya. Makanya Allah Taala gancam, siapa yang tidak mau membela anak yatim, membantu fakir miskin, kalian itu pengkhianat dalam agamaku. Kiban hi pengkhianat dalam agama nyoe mangat kupeugah haba uroe nyoe sicontoh mandum. Meunyoe lôn peugah haba i luwa hana contoh. Nyoe ureuëng droeneuh ureuëng khianat-khianat agama nyoe. Roh lôn-lôn ku, mai lôn gohlom trok ku. Putra nyang takhianat. Karena pengkhianatan tanyoe ka rayeuk, Allah Taala mantong sayang keu geutanyoe, geuseutôp keujahatan tanyoe geukeubah keunoe. Putra keujahatan, putra lôn kukhianat, abiya. Phon ilèe hana taseumayang, phon ilèe hana tajak beuet inan. Bak jak beuet laju phon mulai. Óh lheueh hana taseumayang, dudoe ka lôn meucok ata gob. Ka ilôn kucok ata gob karena kubi bu adoe ku. Ka lôn kulakèe nyang han ibi. Mengambil hak orang lain itu khianat. Kita melawan perintah Allah. Nyang geupeugah lé Allah bèk cok ata gob. Han tacok pih hana laén. Itanyoe takhianat tacok ata gob. Lé ureuëng kaya khianat cit. Keupeue payah tacok peugah han geubi keudroe laju. Karena gobnyan ka kaya. Dasar terjadi pengkhianatan bagi tanyoe karena ureuëng jih. Tapi tanyoe pengkhianat cit nyoe. Óh watèe takhianat, maka balasannya juga inoe. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ini belum seberapa. Mantong raya laén lom. Allah Taala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturanku, maka hidupmu akan aku buat sempit selama-lamanya. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Kalau kalian melawanku, kalau kalian tidak taat dan patuh terhadap perintahku, ma'isyatan dhankan, aku cabut kelonggaran kehidupan pada dirimu. Walaupun engkau kaya, tapi hidupmu akan tetap menderita. Le teungku ureuëng kaya, tapi aloh-alah geuh. Até geuéh han teungeut geuh, lam asé geuéh, itu biro geuh. Seungkak dada, nyan gara-gara lawan Allah. Maka nyoe ka trok watèe tataubat. Taubat syedara meutuwah, malam-malam Jumat, leubeh-leubeh nyoe buleuen Rajab. Ureuëng droe nyoe ka aman nyoe, ka beres, ka teunang. Bék na pike lé ka tai luwa, luwa tapike lom teungoh. Kadang meutateubiet tan lé. Neupeuleueh istighfar, buleuen Rajab, buleuen taubat. Neupeuleueh seulaweuet di depan geutanyoe Syakban, bulan Rasulillah. Setelah ini ada Ramadan. Adakah sedih? Hana sedih teungku ramé-ramé teuh. Tapi meunyo lam kubu di sidroe teuh, penjara lam kuburan sidroe teuh. Inoe ada sakét-sakét nangan. Nyang paleng phét, paleng sakét teungoh uroe kiamat. Maka meunyo sayang keu droe teuh, sayang keu Rasulullah, phon lé tasayang keu Nabi. Meunyo ka tasayang keu Nabi, ka pasti tanyoe tasayang keu Allah. Tasayang kepada para sahabat, kepada ulama-ulama nyang ka geupeugét peujuangan untuk geupeuseulamat geutanyoe. Óh lheueh nyan, droen bék hina nanggroe. Bék neukira droen ka hina, hana hina ureuëng droen. Meunyo neutem taubat mulia droen teungku ngon gob. Ureuëng tamong dalam penjara nyan, rata-rata meunyo ureuëng jameun tamong dalam penjara ureuëng göt teungku. Hai ulama-ulama lam penjara tu. Imam Syafi'i lam penjara udeb ke? Mang kan tanteng glah ron kan? Tanteng Imam Syafi'i. Oh. Ngai tanyong lé ureuëng kiban. Imam Syafi'i lam penjara tiap awai. Ha, mai gaya laén munden, gui tanyong laén munden. Ha, ikan nyan geutamong karena meudeh. Mai tanyong, karena meunoe. Ha. Tetapi na gob-gob. Orang miskin belum tentu hina, orang kaya belum tentu mulia. Mulia dan hina bukan pada kekayaan dan kemiskinan letaknya, tetapi seberapa dekat kamu dengan Allah. Nyan enam sagai. Semoga duek geutanyoe uroe nyoe na faedah. Ha, tingkat taduek-duek nyoe. Lôn lôn amanah bak droeneuh, bék neupaki-paki tapi keudroe-droe. Musoh droen kon lôn, musoh lôn kon droen. Musoh tanyoe kon tapi keudroe-droe. Musoh tanyoe droe. Musoh lôn kon droen, soe sit lôn musoh droe. Nabi peugah, "Inna asyaddu a'da'ukum nafsukum." Musuh terbesarmu adalah nafsumu. Karena hai talawan musoh, nyang keujeuet trok teukeunong. Bék tameudawa sampai keudroe-droe, bék tameudawa ngon ureuëng nyan. Perbaiki, wa aslaha lagée tapeugah bunoe. Wa aslaha. Orang yang telah terjebak dalam kegelapan, terjebak dengan dosa. Wa aslaha, taba. Wa aslaha, taba setelah taubat, setelah terjebak dalam kejahatan, kiban cara taubat, wa aslaha, perbuatlah kebajikan. Tolong menolong antar sesama. Tamugotong royong-royong, tamupeugah-peugah, tamubantu-bantu. Peuingat ngon nyang hana seumayang. Dan droe nyang gohlom na seumayang, nyang mantong beuon seumayang, nyoe tanyoe ramé-ramé. Tabina ngon geutanyoe. Sabab meunyo tanonton jih hana seumayang, tanyoe tamong nuraka cit teungku. Orang yang membiarkan orang lain masuk dalam neraka, kamu juga akan berada dalam neraka. Karena tanyoe hana tasayang kepada ureuëng laén. Tanyoe tagalak keudroe teubeurhot dalam syeuruga, keu gob lagée nyan cit. Meunan peusan Rasulullah. Semoga geutanyoe nyang na di sinoe neupeuistiqamah lé Allah, keu lôn, keu droeneuh, beuistiqamah daripada kebajikan, dalam kebajikan, beuistiqamah dalam taubat, dan syedara meutuwah, andai kata kita pulang ke sana, kita pulang menghadap Allah, pulanglah dengan membawa Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bék mati kecuali dalam Islam. Artinya, jangan mati duluan kalau kamu belum menyempurnakan Islam. Nyoe inoe teumpat tapeubeutôi bacut-bacut. Na gurée nyang seumeubeuet. Meunan ilok. Nyoe ka lheueh lôn jak uroe nyoe keunoe. Nyoe pajan neujak lom, Abiya? Meunyo na watée hana masalah. Lôn tamong, langsong lôn piôh. Lôn meurumpok ngon ureuëng nyoe. Lôn tamong keunoe dalam taduek lom. Hana mi, hana masalah. Insya Allah Taala. Man nyang bék neutanyong pajan. Hana payah lagée-lagée nyoe that dari acara. Taduek jinoe bak musala, tabeuet ju siat. Pajan nyang na watée. Meunyo malam hana dah video. Ka laén cerita. Tanyoe ka teumpat khusus nyoe. Awak syiek nyoe. Kan blah sa nyoe, blah gurong blah. Pintoe rot beuraya-raya, lôn peugah, banyak kali pintu di sini. Meuinoe lam penjara, kon ada ho teubiet. Pintoe kan bak meuruboh. Butôi lah. Jadi ureuëng droen preman nyoe lagée awak geugasi nyoe. Padahai nyan ata nyan hai peue? Nyan bayangan udeb, hana masalah. Hai nyoe teungoh hana teudoh teubiet pintoe meulapeh-lapeh, bintéh jih baja lom, paki lam kubu singoh. Maka nyoe beujeuet keu haba peuingat keu lôn, beujeuet keu haba peuingat keu tanyoe banmandum, keuluwarga tanyoe nyang na idéh gampông, bri naseuhat beugét-gét. Watée gak saweue-saweue ataupun hana tasaweue, hana soe saweue, neuklik syedara meutuwah, neutitip keuluwarga droen bak Allah. Watée ka neuteubiet singoh neubeugét binaan beubeutôi. Ha, bék hanjan teubiet u luwa meudua lhée uroe. Bék lagée eungkôt jeungeuk u darat na, óh lheueh nom lom. Nyan tanyoe kon eungkôt ureuëng tanyoe. Beusadar, beugöt, beujroh. Insya Allah. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng meutuah lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.